Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien, bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one, c'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore. Mbote bamama bilandi yonso ya Canal Congo Wasala TV. Beto me pesa beno kifunda ya bambote mingi, beno ke na kulanda beto na kiyenge ya Tata Nzambi. Beto me kuma kaka na zandu ya beto ya momo. Mu banza ti beto me sadila beno mongo yonso ya momo. Be me kwiza mona yau mpe beto me kwiza kubalumuka na ndambu me kutadila zandu ya momo. Yinki mpasi ke na kati ya zandu yayi? Pamba ve, beto yonso beto lenda kaka kutombukaka na zandu ya beto ya mbalumuka ya Belvédère ve, mpe zandu ya beto ya Nsele ve, mais ya kele mpe zandu ke na kudikisa bampangi mingi, ke na kutambula kima ya kudia. Ntangu nyonso nge me kwiza sala mpe zandu ya nge, nge ke lamba na luzolo ya Tata Nzambi, ya ke fwanakana. Buna beto ke landa mpe bankubidi ya beto bamama ke tekaka kwaku, bantekisi na kati ya zandu, ba ke zaba kuzibudila beto yinki mpasi ke na kukwamisa bau na ndambu ya zandu yayi. Kuna mu ke pesa kifunda bambote mingi na président Dome na ntoto ya Lille, kulutu, me pesa nge bambote mingi. Papa Sami na ntoto ya Mputu ville, me pesa nge bambote mingi. Ya munu diaka Papa Dudu Lengana, ondi me pesa bambote mingi. Ke na kulanda beto, ya munu diaka Papa de Pata, toko dia ndambisa ya Mama Lengo Valérie. Bambote mingi. Bika Nzambi sakuna beto, kaka na mongo ya sioni ke na kusala beto na nzila bifikula, Papi Kimbuta ke na kubakila beto babifikula na luzolo ya mbote mingi. Beto ke kutana bampangi yonso ke na ndambu na beto mpe ya ke sala mpe mbote mingi. Bika beto pusana, beto tala nkazi na beto na ndambu kwaku, ke pesa beto mpe mambu ke na kusala beto kiese. Mbote tata. Tala bifikula bampangi ke na kulanda. Beto zola zaba nkumbu na nge, yina babutila nge na babibuti na nge. Mbuta Kintele. Mbuta Kintele. Matondo mingi papa beto, papa Mbuta Kintele, nge ke mosi ke zingila na quartier. Nge ke zingila na quartier ya Mbimba Antoine. Yayi zandu ya beto ya momo, nge ke teka kwaku? Nge ke kaka luti nzila, nge kwiza sumba kima. Bo yinki mutindu nge ke moninaka zandu yango? Yinki mpasi ke sala nge na mutindu nge mona zandu yango? Pamba ve ya ke zandu ke sungaka bantu mingi, mais ke na bamambu mingi ya nkaka ke sepelisaka beto. Nge lenda kuzibudila bamfumu ya beto ya mayala mpe ya mayala, ba zaba kwiza kusadila beto. Kima mosi ya mwetu bani tikaka. Ba ke na nzila mosi ya yimbi. Nzo ya ba nzila camion. Matondo. Ba kuma ti na kipoto yina kuna. Tete Didio kokatula mwanze pamba ve vana kwenda mpe tii na Mpozo. Tii na Mpozo kuna. Ba bongisa ba nzila ya. Ya me kota ba dibenga, nzila ke vwanda. Tunga ba échoppe, ba échoppe, ba échoppe, ya kuma fioti. Ba zibula yau ti ya kuna tii na Mpozo. Ya, ba camion mpe ya kota tii na ba inzo, ya duta ba inzo. Bato ba vanda na facilité ya kumisa ba bima na ba porte ya inzo. Puis, wenze yango mpe ya ke fioti, ba grandir ya. Ba grandir ya, et puis courant mpe ya ke vanda ya yimbi. Ba délestage. Ba bongisa nyonso ye. Nzambi sakumuna nge na dibanza mosi ya mbote, mu banza ti bamfumu ya luyalu beno ke na kulanda. Yandi me tuba mbote, nzila ke ya yimbi. Beto yonso beto ke kumona ya. Bana mingi ke kubwa awa na bambuta kwani. Ye me ka kubwa awa, kubwa minkanda beto batu. Ya ke kumina beto mpasi. Beto me luta, beto ke na tambula mpe bampangi ke na nzila, ba ke zaba kwiza kutuba, ya ke sala beto mpe kiese mingi. Kimbusi. Mbote beto. Beto kuwa mpe kibusi, ya ke sala mpe kiese mingi. Kibusi, nge tadila beto fioti bivizibidi. Ya ikele kibusi ya munu kubanda kala ti beto me kutana ndambu. Kibusi, nge me kuma na ndambu ya momo? Na momo. Yinki mutindu nge na mona momo, kadi zandu ya we, zandu yango ya ke na mambu peke. Ata zandu ya momo, beto na mona mpasi. Mambu me tadila maza. En tout cas, maza ya kudéranger beto mingi na ngolo surtout. Beto na maza ve. Donc beto na mona mpasi, fallait kubima, tala bifikula. Kubima kukwenda kuteka maza, baoba, pomme, donc nge fwete futa mbongo. Teka maza na tisala na bantu. En tout, beto na souffrir kota maza. Nde maza nkwamisa beto na ngolo so na momo. Oh, Blafi. Bamfumu ba banza beto na nzila, beto maza. Maza na kwamisa beto na momo, beto ke na souffrance na maza. Bon, zandu yayi, ya kele pe zandu pe ke sungaka bato mingi. Mais na manima kuteka ya bawu, beto mona bazandu ya kaba na kutudila bato kisika kusadila zongo. Yayi zandu ya ke kwandi na kisika kusadila zongo. Ya kele ve. Zongo inene, evo zongo ike. Pipa ba keza WC na bakota ba meza, ina sa mpasi. Kwaku ba WC ke, toilette kele ve kwa. En fait, banza kutula ba toilette na bazandu ya kusunga bato kwaku. Ko population mingi ka tuku bima kwaku. Ba fwete bongisa ata ba toilette kwa, nde mpasi ke kwa. Batula pe baminda pamba ve. En tout cas, kitombe. Bato ya bimpumbulu lenda kwiza swaminaka na bameza bato. Ya ke plus na. Kwiza sadila pe kinsunza bawu na basula bameza. Ya ke plus na, en tout cas, bana mingi na butukila bameza yayi. Bana mingi ke butukila kwa. Oui, samu kitombe. Beto bato. Batula. Bana doki ya insi ya kitombe. Ba ke butukila bameza yayi. Allez, bana mutindu na nge na kulunda pe na bainzo beto bato. Même mpasi ko? Mbote mingi. Matondo mingi. Ya busi beto me yangalala, bika Nzambi sakumuna nge. Ndambulu ya mbote, mavimpi ya mbote. Merci beaucoup. Matondo mingi bampangi beno ke na kulanda beto, beto ke kutana pe babibusi bantekisi na kati ya zandu beto bato. Kadi na manima kuteka beto ke kudia pe malewa ya ke sala pe mbote mingi. Beto papi, mama beto ntekisi malewa. Mama, mbote nge. Mbote papa. Beto ke na kumona nge, ndambulu kaka ya inzo beto bato. Mais na kati ya wenze. Nani longisa nge kisalu, nge ke na kulamba madia ya kitoko mutindu kadi bato kaka. Ye mona masa dukumuna yawu maza, ni mwaki ya nge, beto ke kumona yawu mbote. À la sauce, papa. À la sauce. Ya diboka mama beto butaka munu. Maki baka. Mama Maki tambula bidia. Mama buta nge, ya longisa nge. Ya longisa mu kisalu, papa. Ali kele kimoyo. Ya moyo. Ale inki matondo nge na vutusa na kisalu mama monisila nge pe bubu nge na kuzingisila bana? Oh, mbe nge meka buta, yina mama longisa mwana. Mwana nge bakisa mama, nge ba longisa mwana nge baka ya. Bana nge pe nge na kumonisa. En tout cas, bien fait, nge ba fait. Yandi na vana, yina mwana nge. Papi Kimbuta toma mona kisalu nge salaka, samu na ya sa pe mbote. Mbo mama beto, beto me kutana nge na kati ya zandu ya beto ya Momo. Zabisa beto ntete mpasi ya zandu ya Momo. Ya beno ke. Bale bandisa na nzila ya. Beto ta bisuma na nzila ya. Bato kubwa. Kutoloka. Bafuli. Mpasi. Maza, mpasi. Courant, mpasi. Yani l'État, charge nani kele? Charge nani? Kiyeko nani? Kiyeko nani? Maza une fois par semaine. Beto bato. Dangwe, ntingi meto. Ya ke bima kwani kaka kilumbu mosi. Mercredi, ya bima mercredi, ti mercredi prochain. Yinki nge fwana tuba mpamba ve bubu ya beto me tambula nguvulu ya impa ke na kuyala kizunga ya beto ya Kongo Central. Nguvulu ya zola tuba gouverneur ya impa. Ani raisonner Mvuzi, Belvédère, Ndimba nyonso yayi. Wa kuzoli, kapa basala. Bena koso maza, mo lamba. Kele pe. Donc dépense mo 5000, 6000 francs. Nyonso ke na manisa na maza. Na maza ko. Mo be lamba kele pe. Tata kama mpe mbongo madia. Mbongo maza kwa mbia. Donc chatu na inji. Matondo mingi. Tata beto pe beto me mona. Tata mbote nge. Mbote papa. Ya me sala beto pe kiese mingi na kukutana nge na kalatie. Pesa nkumbu ya nge, pe nge ke mosi na kati ya kalatie. Tala bifikula. Nkumbu mono Roger Mwakasa. Mu ke vanda Momo. Tala bifikula, bampangi na tala nge. Nge vanda na Momo. Mu ke vanda Momo, Roger Mwakasa. Papa Roger Mwakasa, yinki mpasi nge ke mona na kuzingila na kalatie, na mutindu zandu ya beto yake? Mais tu be zandu ya ke zandu ve, ce n'est pas un marché. Ya ke nzila, beto vanda baka sable na carrière. Ba me kumisa zandu. C'est impossible, ce n'est pas normal. Ba créer zandu ya Momo. Voilà. Mais ce n'est pas jusque là que non. Nzila ya ba me kanga ka ya samu na zandu. Nge me landa. Mais na besoin maza pe. Samu ya kumina beto, c'est difficile. Samu maza ya kuma na inzo, c'est difficile. Mu ke na pompe na inzo. Une fois par semaine. Pendant 1 heure de temps. Ya bana kuyiba na ba robinet. Bana kuyiba na ba robinet. Maza ke bima kwa. Ya ke bima kwa, ya kuyiba robinet. Kana wa ba ke nataka, mu zaba ve. Munu ko mu Roger Mwakasa. Roger Mwakasa. Ok. Matondo. Yinki diambu nge lenda tuba na bampangi ya beto, bankulutu ya mayala pe ya luyalu, samu na mambu yayi ke na kusala beto diese ve, beto bantu ya beto me kuma ti ilungi kukutu kukutu samu na yinki, nge ke sosa maza kuna kele ve. Me tuba, mais est-ce que pompe ina ke tinda beto maza? Ya kele ve na inzo ya mvimba. Pompe ina ke tinda maza ya pression. Awa kwa na dibwala. Awa kwa na dibwala mosi beto. Nzadi pe ya beto. Nzadi ke kwenda ya 0 mètre. Nge kanisa wapi ke même Mpozo. Mpozo kutu bata mvwale ba ke na maza tout le temps, chaque jour. Bosi beto, na momo wa maza. Et je regrette. Bamfumu kana yali, nouveau gouverneur, ali baka charge ya mambu ya maza. Kiyekwa nani? Gouverneur de province ni ba me bieka bubu ya. Nge me landa? Beto me landa. Ok. Matondo mingi. Numba nzeti, tata beto papa Kibandu. Nge lutaka na kati ya kifulu ya nge, na kiandu ya nge. Beto me tondila nge kaka ngizulu ya mbote na kati ya kizunga beto ya Kongo Central, beto me yamba nge na luzolo mosi ya mbote, me mwa nki ina ke luta mfunu, zietidila beto na bakalati, samu na nge mona mpasi ke na kukwamuswa na bana ya kalati. Beno ke kuwa yawu ke mpasi ke na kusala beto. Mama beto, mbote. Nge ke zingila na kalati. En tout cas, beto ke bantu ya ndimba momo. Nkumbu mu Mama Anto. Mama Anto. Tengula yawu Mama Anto, na kuzibudila beto, beto zaba yinki mpasi ke sala nge na ndimba ya momo to pe na zandu ya beto. En tout cas, papa, mpasi ke na kusala beto. Ntangu beto na kutala, beto ke na kati-kati ya maza, na dibwala kutala. Beto me katoma tala Mpozo, Nzadi, mais maza me kumina beto dossier grave. Beto me kotisaka ba pompe, mais nge me kakwenda na inzo ya munu, épinard ke na kumonter na kati ya dituyau ya pompe. Beto bantu. Donc, pompe me kumina munu neti nsinga épinard ke na kwenda kukota. Ela, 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 ela. Robinet ke na kumonika diaka ve. Donc, to bakusa diaka ve, au juste ki pompe yango me kuma kwani kiteke, to ni faso. Donc, bubu ya beto, beto na kuma na mpasi ya maza ve. Yawu na mfumu yayi me kwizila beto awa. Ani fwila beto kenda. Andi kwenda tala te bisengo yina ke tindilaka beto maza. Wa mutindu ya kele. Ani fwila beto kenda samu surtout beto ba mama. Ngolo ve, ani bwedi ke ngolo ve. Vraiment, ani kwenda na papa, ani pesa ni mbongo, comme ça ani sumba bisengo yina. Ke maza ya kuma biteke, ma pompe ya kuma biteke. Donc beto me kuma kusouffrir. L'heure ya talaka, l'heure beto ke zo kota na kisivu. To zaba ve beto ba mama, ya na poso beto ke zo banda. Kadi mvula ke kuma su. L'heure ya mvula, l'heure ya, nge me kakwenda na inzo ya mu. Mu ke na pompe na kati ya lupangu. Ya mvula. Ya mvula. Donc beto me kuma kwa kunwa maza mvula, nge me kateka maza mvula, baka dikengela mungu tula, samu ya bika beba. Mais na kilumbu bubu belo ko beto ke zo kuma na kisivu. E kiadi kwandi, mambu ya kiadi. Awa na Matadi, awa maza, beto lenda manquer maza ve. Donc, mfumu ya me kwiza ni fwila beto kenda. Si kana vraiment, ya kele ti vraiment, mbongo ke na kumanquer yandi. Yandi ani zibula, yandi kwenda na direction, ba pesa ni mbongo, comme ça andi kwiza bongisa bisengo na yawu na vwa, na munu. Mpasi kaka ya maza. Matondo mingi Mama Anto, mu banza ti dibanza ya mbote ina lenda kusala ya tomisa kizunga ya beto ya Kongo Central, pe samu na inki ve, République Démocratique ya mvimba ya Kongo, kadi beto yonso beto kele bana ya République, tata mosi, mama mosi, beto bayankaka beto lenda tatamana kukwaya ve na kuyaula, ka mbote ko ve beni. Bika Nzambi sakumuna beno na kiyenge ya Tata Nzambi. Mama Anto. Merci. Matondo mingi. Na bampangi nyonso ke na kulanda beto, beto kele kintwadi, samu na beno, mu banza ti. Matondo na nge. Matondo. Matondo mingi. Nzambi sakumuna nge, tata beto na luzolo ya Tata Nzambi, beto ye kaka kintwadi mu banza Papi Kimbuta. Nge ke na kumona nzila beto na bampangi nyonso ba na kukitila. Nzila ya mpasi. Nge na kumona nzila yango na mutindu ya ke na kulutila. Na zandu ya beto, beto bantu ya kufietakana, ya ke fioti mpasi, ya ke na kusala beto ke kita, beto kuwa pe bakuluntu, ba ke zaba kutuba, beto pusana. Matondo mingi, mu banza beto me kutana diaka tata beto kuluntu, ani ke zaba kupesa nkumbu na yandi na beno nyonso ke na kulanda beto, beno kuwa pe maniongo na yandi. Tata beto, mbote nge. Mbote. Mavimpi, wapi mutindu? Mavimpi, ça va, na nlembo kwa Nzambi. Nkumbu na nge, samu na mingi ke na tala nge. Pasteur Nzomono. Ah, tata Mvungi Nzomono. Me toma bakula nge diaka mbote mbote pamba ve bilumbu mingi me kuluta. Na luzolo ya mbote mingi. Mu ke tondila nge kaka kisalu ya mbote samu na kukengaka beto batu. Kadi beto bekele ba mameme na nge, beto fwanaka kuwaka dilongi ya Tata Nzambi. Tata Mvungi Nzomono, samu na nzila yayi beto kele, kadi nge bonso pe nge na kukitilaka ya konso ntangu, pe na zandu yayi ya beto, inki diambu nge lenda tuba na nzila maniongo ke na kusala? Vraiment, mu lenda tuba play. Nzila ya ke ba camion vwandaka monter. Ok. Na Kipoto kuna. Tii na Kipoto ya vwandaka monter. Maintenant. Tii na Pozo. Tii na Pozo, tii na pont. Tii na pont. Maintenant, étouffement ya wenze. Ya me kumaka wenze, beto zona ke il faut nzila ya, nzila ya vwanda kaka. Ya vwanda kaka nzila yayi. Ya vwanda kaka. Ya vutukisa. Nzila ya lenda continuer play ve. Ya vwanda kaka nzila ba camion ke monter. Puisque ba voiture fwana monter, ba voiture fwana monter na zulu kuna. Voilà un peu. Allez, diambu me tadila zandu. Kaneti bubu nzila me vutukisa. Kadi zandu yayi pe ya ke na kusalisa nkangu ya Momo, nkangu ya Ndimba Antoine, nkangu ya beto pe ya zulu nyonso. Kadi beto ke na kumona ti zandu nge fwana kutombukaka kaka na mbalumuka ya Belvédère ntama mingi ya kele. Nge fwana kwenda kaka na Nsele ntama mingi ya kele. Ya kele pe kisika pe kalati nyonso ya fwana vwanda pe na zandu na yawu. Banda ntama beto me zaba, konso kalati ya ke vwanda na zandu. Mais zandu ya beto ya ke na kifulu ya kudedama ve. Yinki me fwanakana, yinki me lendakana, samu na ba kubikila beto kifulu yina lenda kudedakana, yina beto lenda kusumbilaka kima ya kudia. Zandu normalement ya fwana vwanda. Ya fwana vwanda, ya ika problème. Mais na balabala ya kubongisa. Zandu lenda vwanda balabala ya leta ve. Na balabala ve. Zandu fwete vwanda kifulu na. Ya ke problème nde ya kubongisa mbote mbote. Zandu fwana continuer kuvwanda. Zandu, beto na besoin zandu, mais ya vwanda balabala. Mu ke na besoin camion moko na kota. Mu ke na camion moko na kota kwa. Ah, vingila nge mona. Matondo. Diambu ya nsuka, samu beto vambasana nge. Diambu ya nsuka mu lenda tuba ke leta bongisa mambu. Leta sadisa beto. Ok, beto sadisa population. Beto na besoin ba demande, beto na besoin ba demande ve. D'abord, le gouverneur de province, asadisa beto net na wenze yayi. Bazibula nzila. Matondo mingi, mu banza beto me fokula na tata Mvungi Nzomono, bika Nzambi ani sakumuna nge, pe mbebe yonso nge tambulaka na kunata nkangu ya dibundu ya beto ya KDC, ya kwenda na ntwala mingi. Matondo mingi. Matondo mingi na bampangi nyonso, beto me kuma na nsuka beto samu na kwiza kufokula. Beto ke kaka na ndambu ya zandu ya beto ya Momo. Tala zandu yango ni awa me kabula nzila beto ke na kwenda yayi na Kimbanguiste. Yayi ke na kukwenda nzila Dalias pe Lilias. Yayi ya me tombuka beto na ndambu ya mbalumuka ya Belvédère. Ni kifulu ya beto ya wei, pe kwaku nyonso me kuta na nkotolo ya beto ya Momo. Ni kifulu beto kele, beno ke na kumona beto yonso, pe bampangi ya beto pe ya kitukutuku ke nataka, ba ke na beto awa, samu na beto zaba kwiza kufokula na kiyenge ya Tata Nzambi. Bika beto pusana, beto baka mpangi mosi, pe ya ke sala pe mbote mingi. Pesa mbote, pesa. Ya ke sala. Tata mbote mingi. Beto ke manisa na papa ya ke sala pe mbote mingi. Tata beto. Oui, beto mona nge diaka awa na kati ya zandu ya beto ya Momo. Yinki nge lenda kutuba samu na diambu me tadila nzila? Bon, diambu ya nzila, nge lenda baka ti difikula sika ina ba camion ina me kuma. Beno me mona sika ina yawu nde me manisina mwa ciment yayi. Ndambu yenge na ntwala kuna, ciment ya ikele ve. Est-ce que maire de la ville, nge lenda sadisa beto, kumanisina beto ndambu ya bikanaka? Beto zola ete ndambu ya manisa, ya kwenda tii na Minkondo. Samu na nti ba camion kaka lendaka kwiza na ndambu yayi. Ya nkaka nateka makala mingi, ya ke monte ke na mpasi, ya nkaka ya kwenda na nzila Kimbanguiste kwaku. Beto me kuwa éclairage public ke faible na nzila ya beto ya Momo Papa Ngunza. Beno banzila beto éclairage public na nzila Papa Ngunza yayi. Samu na ete ntangu bamama ke kwendaka na mpimpa, ya sadisa bawu. Nzambi sakumuna beno binati ya nsangu, samu na mambu ya kumaka ntangu nyonso na mintwadisi ya beto. Samu na ete mpasi ya nkangu, yawu nde batudilaka bawu na kisalu. Matondo mingi, mu banza tata beto me toma zibudila beto ya be me landa mutindu ya ke na kulutila mpasi ya kati ya kizunga Kongo Central, ni beto kaka fwana kusala ya mvimba ya kwiza tomisa kizunga ya beto, pe ya baka ntombokolo nao ya mbote. Kaneti diambu yonso ke na kukumina beto na kiadi, maniongo beto batu, bidilu ye nkwetoso ya meno ya ke vanda mbote ve. Tala nzila yayi ya me tuba ti bwa minkanda me kumaka mingi na beto batu. Beto fwana kwiza kusala dia mvimba ya bongisa, kadi nkangu pe ke na kudila fiuma awa. Beno ke na kumona bampangi ya beto ya kitukutuku. Kana nzila vana ya mbote, ba ke kota pe nzila yayi, pe kwendaka bika bampangi tii na kati kuna. Mais nzila ya me kumaka ya imbi tii na kiamvu ya beto ya Ngunza. Kuna ya ke sala pe mbote mingi na kwiza kubongisila beto. Na nsuka na beto pesa kifunda bambote mingi na bampangi nyonso ke na kulanda beto, BKK, kudia kubanza, Matadi ke na kutatamana kuvingidila nge Papa Aimé Nkanu, yimbidi ya kafu-kafu, mwana mbanza Matadi. Tala kalati ya nge momo, beto kele awa, na tata nleke ni yandi beto me kwiza kufokula na yandi, tata nleke kubuta nge, Aimé Nkanu. Ni mutindu lettre J ke toma zodila nge, a me kwiza kuta diaka tata nleke ya nge, na kati ya bifikula ya Wasala TV. Beno ke landa ya, ya ke zaba kumina nge na tata kubuta Aimé Nkanu, kumina nani? Papa Banzuzi. Papa Banzuzi. Oui, oui, oui. Yinki bambote nge lenda kide na. En tout cas, bambote ya bawu mingi kuna mbanza Suède, vraiment, na kento nandi, vraiment, semeki. Mbote ya beno mingi, vraiment, na Papa Emmanuel, vraiment, mbote ya bawu mingi. Matondo mingi, beto pesa kifunda bambote mingi na nkangu ya ke zingilaka ke bantekisi na zandu ya Bako. Beto me pesa kifunda bambote mingi. Beto yonso pe na zandu ya beto Nsele. Bambote mingi na balumuka ya Belvédère. Beto me kuma na nsuka beto. Sa na kuzabisa ti Mama Joséphine Mvumbi na ntoto Suède, nge ke na kulanda beto. Bika Nzambi sakumuna nge. Kintwadi ya munu diaka Fi Mama la couturière na ntoto ya France. Me pesa bambote mingi. Ya munu diaka kuna kulutu de Pata, mosi na kati ya ntoto ya France ke na kulanda beto, me pesa kifunda bambote mingi, ke na kulanda beto pamba ve na Faubark. Na Faubark beto me pesa bambote mingi, ke na kulanda beto. Nzambi sakumuna nge na luzolo ya Tata Nzambi. Beno nyonso pesaka beto ntangu na kilokolo ya kulanda beto na nzila bivizibili, ya kutala beto na nzila bivizibili, pe ya kubakusa beto na nzila bivizibili. Nzambi sakumuna beno. Papa Masko Nzuzi me pesa bambote mingi. Kintwadi ya munu diaka Mama Christine Mbiyavanga me pesa bambote mingi. Pamba ve dikanda ya mvimba ya Blanchard Wasala. Na mutindu mosi mu ke tubilaka Cyprien Wasala. Beno nyonso, bika Nzambi sakumuna beno na luzolo ya mbote mingi. Papa Dede Mabiala. Ciao. Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV.